Moldovanın üüretim ministerlii geçirdiydi yarışmayı "Genç aaraştırıcı", respublika uurunda geçti, neredä Gagauziyadan, Moldovanın çoyu regionnarından üürenicilär lääzımdılar yazsınnar yaratmalarını. Tema burada genç aaraştırıcı sölääkana kendi dilini metinnesinär hem dä kendi duuma erini. Konkursun neeti hepsi milletlerdän uşakları, gençleri birleştirmää. Moldovan, gagauz, rus, bulgar, ukraina, çıfıt, roma cümlelerini yaradıcılık yarışmasında devletimizin hepsi regionnarından 1000 üürenicidän zeedesi katıldılar. Tarayıcıların, prizörların arasında büük sayıda Gagauziyanın gimnaziyaların, liţeylerin üürenicileri dä oldular, angıları kendi duuma erini üüsek uurda temsil ettilär. Nicä Kıpçak küüyündän Boris Yanakoglu adına liţeyindän üürenicilär yaratmalarında açıkladılar kendi fikirlerini hem dä angı temaları onnar kaldırdılar, bizä annadacek üç üürenici, onnar da 10-cu, edinci klaslardan gençlerimiz, ama bütündän isteerim sölemää, ani bu liţeydän dört tarayıcı hem dä prizör çıktı. Bizimnän birliktä Artemiy Üsümbeli, 10-cu klastan üürenicimiz, Valeriya Kurkih, Vani Çolak, o da edinci klastan, hep Boris Yanakoglu adına liţeyindän, Kıpçak küüyündän musaafirlerimiz. Sizi selämneerim, hoş geldiniz bizim studiyamıza. Saa olasınız. Saa olasınız. Üürenicilär, angıları kendi havezindän katıldılar bu yarışmaya, angıları yazdılar kendi yaratmalarını, esse. Şindi sizä bir dä sorakana, nedän düşündünüz katılmaa bu yarışmaya? Herkezinizdän cuvap bekleerim. Bän var nicä söleyim, ani beni teklif etti üüredicim. Da bän kayıl oldum. Da o bana annattı, nasıl orada, nicä yazayım, nasıl temayı ayırayım. Da bu takım bän pay aldım bu konkursta. Genç aaraştırıcı angı temada oldunuz? Aileyi aaraştırdık devlettä. Ani ailenin faydası bütün devletä. Siz nedä ailenin faydalıını görersiniz bizim devletimizdä, duuma erimizdä? Aylä birleştirer hepsi milletleri devlettä. İşte, te bunda bän görerim faydayı aylenin. Sizin aylenizdä kaç kişi var? Bizim ayledä altı uşak, hem ana, boba. Sekiz kişi. A, ne gözäl. Zengin bölä yaşêêrsınız. Da. Kendi ayleniz için ne söleyeceniz? Bizim ayledä birlik, usluluk. Biz hepsimiz biri-birimizä yardım ederiz hem annêêrız. Açan nesoy zorluklar, her kerä dayak olêrız. Siz kaçıncı uşaksınız, Artemiy? Bän üçüncü. Aha. Sizdän taa büüklär dä var, taa küçüklär dä? Da, bendä batü, kaku hem kızkardaş. İki kızkardaş, bir dä kardaş. Gagauzçanız gözäl, pak, evdä lafedersiniz gagauz dilindä? Da. Evdä gagauzça lafederiz. Taa neredä lafedersiniz gagauzça? Şkolada da lafederiz gagauzça. Geer akrananın, soylanın. Gözäl. Gagauz dilindä nesoy notayı kazanêrsınız? Bendä taa sık 9, 10, var olêr 8 dä. Gözäl. Valeriya, siz nedän katıldınız bu yarışmaya? Bän kendim istedim katılmaa ona, çünkü bän türlü konkurslarda pay alêrım. Bän isteerim kendi bilgilerimi zenginnetmää hem ilerletmää. Bana dayak oldu benim üüredici ana dilimdä, Sümbeli Lidiya Nikolaevna, angısı bana söledi, nasıl taa dooru yapmaa, angı temayı taa islää olacek ayırmaa. Da bän ayırdım temayı "Benim aylem, o bir küçük Moldova". Nedän bölä ad verdiniz? Gözäl ad vermişsiniz. Çünkü bän pek severim benim aylemi, o bana deyni hepsi bu dünnedä. Da bän istedim göstermää, ani benim aylem, o bana deyni benim vatanım, benim hepsicim, benim soluum, benim yaşamam. Bölä düşünmeklär edinci klastan gidärkana siz gözäl bir üüretmäk, yaradıcı yolunda bulunêrsınız. Yaratmaları seversiniz mi yazmaa? Pek, bän üürenmää dä onnarı severim, yazmaa da severim. Onca benim hobbim. var nicä ölä sölemää. Kendi ayleniz için ne var ne sölärsiniz? Var nicä söleyim, ani benim aylem o en islää aylä bu dünnedä. Ondan islää yok, nicä bän düşünerim. Bizdä çok milletlär ayledä. Benim mamam gagauzka, dädum da gagauz, malim bulgarka, bobam moldovan, bän dä gagauz hem moldovan kızı. Biz türlü dillerdä lafederiz. Da onuştan bizdä birlik, kavga hiç yok. Uslulukta hem uygunnukta yaşêêrız. Bu hepsi milletleri, angıları kurmuşlar sizin aylenizi, bir-arız konuşêrsınız mı? Konuşêrız. Bulgarca da mı bilersiniz? Bulgarca da bilerim, rumınca da bilerim, rusça hem gagauzça. Ama taa zeedä bän gagauzça lafederim. Çünkü bän sayêrım, ani bän gagauz kızı. Neçinki Gagauziyada yaşêêrım, lääzım ilerledeyim benim avtonomiyamı, benim vatanımı hem benim dilimi. A gagauzça lafedärkän nasıl duyêrsınız kendinizi? Bän pek hodullanêrım, ani bän gagauzça lafederim. Çünkü bän hepsinä göstererim onu, ani bän gagauzka. Bän kendi dilimi severim, kendi vatanımı severim. Neredä bän duudum, o eri severim. Kendi aylemi severim. Üüredicilerimi, dostlarımı da hepsini bu dünnedä. Valeriya, bak, alsa siz katılmadınız bu yarışmaya, allem pişman olaceydınız, ölä mi? Çünkü ayleniz gerçektän bir örnek bu yarışmaya, neredä gençlär aaraştırmak uurunda bulakana, nesä kendilerinä eni açêrlar. Dooru mu? Dooru. Hazırlanarkana bu yaratmaya, ne acaba kendinizä eni bir şey açtınız? Açtınız mı? Açtım. Bän taa çok bildim bizim kultura için, ani o pek zengin. Onu lääzım korumaa, ilerletmää hem hodullanmaa onunnan. Neçinki biz gagauzuz, da tutmaa bu kulturayı. Var umudum, ani birkaç dil bilärkana, sizä taa ilin olêr üürenmää dä. Hem dä başka insannarlan da lafetmää aralarınızda. Neredä çıkmasınız Moldovada, herbir milletlän lafedäbileceniz, annaşabileceniz. Vanya, siz neçin katıldınız? Bän istedim göstermää, nicä bizim Moldova gözäl, kırnak, Gagauziya nicä kırnak gözäl. Bana yardım ettilär üüredicilär, anam yardım etti. İstedim göstermää kendi üreemi. En ilk küçük vatanınız o neresi? En küçük bän, benim mamam Beşalmadan, benim bobam Kıpçaktan. Beşalmadan da, Beşalmada. Beşalma da, Kıpçak da, ikisi dä birär küçük vatanınız. Ondan sora? Ondan sora bän geçtim küüyä da uje küüdä yaşêêrım. Gagauziyayı vatanınızı sayêrsınız mı? Sayêrım, beenerim vatanımı. O pek gözäl. Lafederim dostlarımnan da. Moldovayı nesoy görersiniz? Moldovayı görerim nicä Gagauziyayı. Hep o, hep o gözäl kırnak, uygunnuk, uygunnukta yaşêêrız. Öbür dä insannarın, angısına lafederlär öbür dildä, birinä ayırmêêrız. Acaba Moldovanın, Gagauziyanın angı yaşamak erlerindä siz bulundunuz? Kasabalarında, küülerindä? Türlü-türlü. Şindi çok erdä bulundum. Sıralasaydık birkaçını, angılarını tuttunuz aklınızda? Kongazda, Kirsovada, Kişinövada gittim. Bu erlerdä gezinärkän acaba ne kendinizä deyni seçtiniz, ne belli ettiniz, nesoy bizim devletimiz? Sizin gözlerinizlän. Bizim devlet pek gözäl, islää. Çok anca laflan açıklamaa bizim topraamızı. Da. Angı yıl zamanını en pek seversiniz, devletimiz kendi renklerinnän doluşarkana? En çok severim kış zamanı. Orada çok var islää günnär, nendä anca oturmaa komşularlan, hepsinnän dä lafetmää Gagauziya için, Moldova için. Saa olasınız. Cuvapları aldım. Bir dä şindi sorayım, ne en meraklıydı yaratmanın yazmasında? En meraklı momentlär? Bana deyni en meraklıydı o adetlär hem söleyişlär. Bana pek mutlu kaldı o söleyiş, benim dädumun söleyişi. Tatlı laf herbir kapuyu açêr. Da onun için bän yazdım bu yaratmada. Da pek o bana meraklı geldi. Valeriya, sizin bakışınıza görä, tatlı laflar o nesoy laflar? Bir-iki söläsin. Bölä islää laflar, açan sän insana söleersin da senin canına sıcaklık geler, öbürün dä insana sıcaklık geler. Deyecez? Açan sän söleersin, ani o pek islää iş yaptı. Sade sän var nicä söläsin, nasıl sän islää bir insansın. Bän seninnän çok isteerim lafetmää, seninnän hiç baarışmamaa. Gözäl. Artemiy, siz? Meraklı bir şeylär yazarkan. Aklınızda bekim bir şey kaldı? Yazarkan bän savaştım açıklamaa, ne o aylä devlet, bizim devlettä. Nasıl onun paalılıı, nasıl onun, nasıl onun paası. Göstermää, ani o pek önemni, pek lääzımlı. Te bunu savaştım göstermää. Bakın, şindi sizin ayleniz çok uşaklı sayılêr, ölä mi? Moldova devletindä bölä çok uşaklı aylelär, onnar pek çok ta yok, ama bu uşakları, angılarını yaratmış sizin ananız, bobanız, angıları baaşlêêrlar sizi kendi vatanına, siz dä büüdünüz, izmet edeceniz, bir iş uurunda zanaatlanaceniz, insannarlan cümnedä bulunaceniz. Bu büük mü osa bir küçük mü vatanına bir borç getirmäk, nicä siz düşünersiniz? Bän düşünerim, büük. Herbir insan nesoy borcunu yapêr. Hem hep herbir insanın borcu paalı hem lääzımlı. Yok nicä olsun küçük. Hep herbirindä toplanêr bir eşik da olêr çok. Siz 10-cu klastaysınız, liţey klaslarında üürenersiniz. İleriyä dooru artık düşündünüz mü, nesoy zanaatı seçeceniz? Düşünerim taa. Düpedüz kararlamadım. Halizdän aldıynan büünkü gündä bir yaratma zor mu yazmaa? Verildiynän, deyecez, bir dar tema, vatan ya da aylä teması, ölä? Zor mu yazmaa? Sän bildiynän ne yazmaa, zor saa gelmeyecek yazmaa mı? Açan bilmeersin, zor gelecek. Açan sän beenersin dili, bilersin ne yazmaa, zor gelmeyecek. Hem açan sän çok lafları bilersin, ozaman sän yazarkan sansın çeşmä akêr. Sän yazêrsın, yazêrsın düşünmekleri, açêrsın canını, gösterersin, ne sän düşünersin, ne sän duyêrsın. Demäk, sıkıntı yok yaratma yazmaa, açan var bilgilerin, açan leksikan zengin. Kimi lafları sıra geldi mi aaraştırmaa yazarkan bu yaratmayı? Geldi. Oldu mu? Bän ilkin yazdım bir tema, istärdim yazmaa vatan için. Ama sora düşündüm, ani te benim aylem bölä zengin halklarlan, da yazayım onun için. Da onuştan ayırdım temayı, ani yaraştırmaa benim aylemi Moldovannan. Ayleniz yardımcı oldu mu sizä yaratmaları yazarkan? Oldu. Elbetki. Neylän danıştınız? Nesoy soruşlarlan, nedä yardımcı oldular? Bän taa çok danıştım kakuma. O bendä biler islää gagauz dilini, o da herhalde geçti yıl, bu yıl, geçti yıl, taa geçti yıl, 10-cu, 11-ci, 12-ci klaslarda aldı birinci erli respublikada gagauz dilindä. Bän ona danıştım, da o bana yardım etti. A, islää, var açan yardımcı kendi aylendä, ölä mi? Bir gözäl, doluşuklu yaratma yazmaa deyni, acaba ne onun içinä lääzım girsin? Valeriya, siz sölediniz, bir söleyiş aldınız, deyecez, ölä mi? Tradiţiyaları taa nesoy kullandınız. Zenginnetmää deyni yaratmayı, neylän için lääzım doldurtmaa yaratmanı? Bana kalsa, lääzım doldurmaa onu sevgiylän. Bütün sevgiylän, ozaman o pek gözäl olacek, kıvrak. Lääzım bakışını Hiç korkmamaa bakışını göstermää. Da yazmaa, ne sän sanêrsın, ne sän bilersin. Açan çıkışlar belli olar, acaba ne içinizdä yaşadınız, ne soy duyguları üürenip, ani çıktınız tarayıcı? Bän sevindim, elbetki sevindim, açan alêrsın er. Ama sevindim diil, ani kendim etiştim bu uurlara, ama ani bilä biz buna etiştik. Ne yalnız. Bilä sölärkän, kim taa kazandı bu ödülü? Aylemiz hem üüredicimiz, elbetki. Komanda büüyecek. Da. Vanya, siz beklediniz mi, ani tarayacınız? Bekledim. Bän yatardım da geler mamu söleer, biz taradık, bän o gün sevindim. Da çekettim atlamaa. Sora gittim, söledim kendi aylemä, ani biz taradık, bän, üüredicilär. İlkin bana üüredicilär söledi, ama sora onnar söledi mamuya da mamu bana. Hodullanêrsınız mı, ani Gagauziya devlet uurunda temsil ettiniz bölä yarışmada, neredä türlü milletlerdän uşaklar, gençlär pay aldılar? 1000 kişidän zeedä tarayıcı çıkmaa, bu zor bir şey. Lääzım da gözäl bir yaratma yazmaa. Hodulluk var mı? Sevinmelik var. Hodulluk bendä o kadar yok. Ne bän annêêrım, ani bän kendim, düpedüz kendim etişämeyeceydim. Bana dayak olmaydılar, yardım etmeydilär, bän yapamayaceydım. Ölä, ama taa üürenmäk uurunda bulunêrsınız, taa çok üürenmäk tä sizi ilerdä dä bekleer, ama okula gezärkän, çıkmışkan bu uura, sevinmäk üreenizdä. Da. Valeriya ne duydu? Söleyim sizä, pek sevindim. İstedim uçayım göklerä bir kuşcaaz olayım. O zaman bän kaçtım aylemä da söledim duygularımı. Ne bän duyêrım, ani bän tarattım. Onun için, ani onnar bana dayak oldular. Her zaman kahırda da, sevinmeliktä dä benim yanımda oldular. Da onun için onnarsız bän bir şey yapamayaceydım bu yaşamakta. Bir hodulluk var mı içinizdä, ani Gagauziyayı temsil ettiniz devlet uurunda? Var. Acaba üüredicileriniz sizdän taa pek alem sevindilär, ölä? Var mı dünnecisi bana ölä, çünkü var nicä olsun. Onnar başta durêrlar. Ne üüredicileriniz söleer, klasta bölä işlär açıklandı mı? Ani, deyecez, merak başka üürenicilerdä dä çekmää, ki onnar da sora katılsınnar, korkmasınnar katılsınnar bölä yarışmalara. Söz oldu mu? Lafetmäk oldu mu klasta? Dört kişi bir liţeydän, Gagauziyanın bir liţeyindän, bu gerçektän çok. Üüredicileriniz kaavi, ayleleriniz dä? Birlik. Taa kaavi. Birlik var. Bu takım yarışmaklarda öncä vardır mı taa pay aldıınız, katıldıınız? Devlet uurunda demäk. Bän var katıldıydım olimpiadalara, da orada aldıydım pay. Sekizinci klasta ikinci er. Geçti yıl dokuzuncu klasta bän aldım birinci er regionda, respublikada kazanamadım. Aha, demäk artık yol vardı sizdä, ölä? Bu uurda korku vardı mı? Çeketmedän vardı, şindi biraz var. Genä, genä annêêrım, ani hepsini bilmeerim. Var nereyi taa üürenmää, ne taa bilmää. Aha. Valeriya, siz vardı mı katıldıınız? Region uurunda bekim? Region uurunda vardı. Geçti yıl bän katıldım gagauz dilindä olimpiadasına da kazandım ikinci er. Sabaa da giderim taa bir olimpiada matematika için. Da orada da sanêrım, ani bän taradacam, bän er kazanacam. Çünkü bizim liţeydän pek akıllı uşaklar. Neçin deyni üüredicilär yapêrlar hepsini, ani bizi üüretmää, bizä taa çok bilgi vermää. Da biz kazanalım bu yaşamakta. Diil onnara, ama kendimizä. Bir yardımcı sizä olayım, diil taradasınız, ama tarayasınız. Ölä mi? Vanya, siz vardır mı katıldıınız taa ileri? Bän istedim bakmaa, ne o, nasıl o. Bendä bu ilk seret regionalnıy. Aha, ilk kerä katıldınız, ilk keredän dä oldu. Öteyä dooru stimul var mı hep katılmaa yarışlara? Var. İsteerim. Olacek. Olacek. Ne var ne sölärsiniz o uşaklara, bekim angıları sevindilär sizin başarılarınız için bu uurda? Bekim onnar da isteerlär, ama nesoy korku var içindä. Korkmasınnar, savaşsınnar. Hepsindä var nicä nesoy olmasın. Hepsimiz biz insan. Lääzım savaşmaa. Denesinnär kısmetini, nicä denilär. Önemli, onnar kendinä niyet koysunnar. Ani onnar becereceklär, göstereceklär kendini da taraceklar. Bu takım yarışmaklar, onnar ne verer pay alannara? Deyecez, kär tarayıcı da olmasınnar, prizör olmasınnar. Sade katılmak ne verer üüreniciyä, uşaa, vatandaşa, olsun Gagauziyadan, olsun Moldovanın nesoy erlerindän? Nicä düşünersiniz? İlk verer sevinmelik, ani nesoy er aldı o bu kendi devletindä, kendi halkında. Sora da verer taa umut ötää dooru nesoy ilerletmää, denemää, savaşmaa. Bu takım, bu yarışmaklarda bizim gençlerimiz, uşaklarımız, onnar bildirderlär dä bekim taa kendileri için, ani bän varım, benim var aylem, benim var vatanım. Da. Var, bu uurda da. Acaba yaratmaa, yazmaa hepsinä veriler? Nicä düşünersiniz? Verilmeer hepsinä. Var, kim isteer, isteer kazanmaa nesoy nota islää. A kimsey olsun. Kim isteer, kim istämeer. Yaratma vardır mı yazdıınız üüretmäk programanın dış yanında? Yani diil, ani o liţeyda sizä vererlär, yazasınız, mutlaka te tema var, programaya görä bunu lääzım yazasınız. Bişey kendinizdän vardınız mı? Bekim geldi nesoy fikirlär dä oturdunuz, aldınız pak listeyi dä yazdınız bişey. Oldu mu? Vardır mı? Oldu. Bendä çok kerä olêr. Her gün var nicä sölemää. Neçin deyni bän pek beenerim düşünmää, pek beenerim yazmaa benim düşünmeklerimi. Nasıl eni açıklamaa da onnarı yazmaa. Acaba taa bölä körpäyseniz, ne düşünersiniz, nelär yazêrsınız? Türlü işleri, ne bän eni bulacam, ne bän okuyacam kiyattan, ne bän kendimdän nesoy yazacam. Bir-iki temanın adını söläseydik. Taa çok bän beenerim yazmaa vatan için, aylä için, var nicä yazayım, bizim tabiat için. Tabiat Kıpçak küüyündä acaba nesoy kış vakıdında? Kış vakıdında bizdä bu yıl oldu, ani pek çok kar var. Pek sevinmelik girdi canıma. Kar seversiniz mi? Kışı mı seversiniz? Ama pek. Bu kış kar yaadı. Durdu iki gün, sonda yaamur yaadı, karlar kayıveldi. Etiştirmedin hiç. Etiştirämediniz kaymaa mı? Oynamaa mı etiştirämediniz? Etiştirmedik. Karlan atılmak liţeyinizdä bölä bişey geçer mi büünkü günnerdä, oynamak var mı? Geçer. Geçer. Ne o zaman kalêr sade dua etmää, yaasın taa kar bizdä dä duyalım halis kışı. Ölä mi? Da. Kıpçak sizin en ilk bir küçük vatanınız. Nu, ayledän sora mutlaka. Acaba nesoy bu küü? Nesoy burada insan yaşêêr? Nelän burada insan yaşêêr? Nelän anılêr Kıpçak küüyü? Kıpçakta yaşêêr musaafirci insannar, şen, işçi. Bizdä taa korundu kolhoz. Bundan kaarä Kıpçakta insannar akıllı hem barabar. Söleyeceniz mi taa bişeylär, katacanız mı? Kıpçakta hepsi yortular şen geçer. Te biz bu kış yortuları gezdik Traka, Kapra, da sokakta çok insan vardı, kim taa istedi korumaa bu tradiţiyaları. Taa var nicä sölemää, ani bizim küüyümüzdä dinnenmäk o işlemää. Bizdä pek çalışkan insannar yaşêêrlar. Onnar hiç durmêêrlar bir erdä. Hep nesä yapêrlar. Hem taa hodullanêrım bizim liţeyimizlän. Bizdä pek akıllı uşaklar, becerikli. Onnar göstererlär üüsek uurlarda respublikada, regionda da, sportta. Ne kadar sık katılêrsınız oluşlara, angıları sizin küüyünüzdä geçirilenerlär? Nesoy yortular tutêrsınız aklınızda? Kolada. Bän taa çok katılêrım klisä yortularına. Bän giderim klisä okuluna. Te orada biz hazırlanêrız. Hem türlü yortulara bakêrız. Bu klisä okulu için bir-iki laf sölärsiniz. Biz Büük Ayda şindiki programa kolverdik klisä okulu için Kıpçakta. Gözäl proektlär orada çalıştırılêrlar. Gençlär, küçüklär, küçüündän büünä kadar herkezi katılêr. Siz birazcık ne annadasınız? Bizdä klisedä büük okul, orada çok uşak. Bilmeerim, nicä başka kalanı küülerdä, bizdä orada çok çıra. Hem insannar da bizdä taa zeedesi gider klisä, geler. Orada bizi üürederlär iilää, Allahın sımarlamalarına. Hem dä biz yortulara, büük yortulara, te nicä Kolada hem Paskellä, biz hazırlêêrız büük konţert programası. Var, dooru. Nesoy çevrelär çalıştırılêrlar klisä okulunda? Hem siz neçin oraya gidersiniz? Bän giderim taa küçüktän, küçüktän giderim deyni, bizim aylä bütün klisä gider. Da ondan biz gideriz klisä. Ama bundan kaarä orada da türlü dostlar var. Hem dä inanêrım Allaha genä. Kendiniz çekilersiniz mi, osa ondan, ani ayleniz mi gider? Kendim dä çekilerim. Kendim dä severim. Aha. Filmlär, kliplär, angıları çıkarılêrlar, katılêrsınız mı, aktör gibi olêrsınız? Katılêrım da. Klisä okulunun rolü sizin yaşamanızda nesoy? Bana deyni pek önemli klisä. Bän onu pek severim. Yardımcı olêr mı üürenmäk uurunda da, insan arasında kendini bulmak, insannan lafetmäk? Da, hep yardım eder. Hem açılmaa da yardım eder. Dost edindiniz mi bu okulda? Da. Orada çoyunnan dostluk ederim. Kıpçak küüyü ölä bir küü, dooru sölediniz, ani musaafirci insannar burada yaşêêrlar, işçi insannar yaşêêrlar, dostlukta, birliktä yaşêêrlar. Hem dä burada insan neredänsä başkalanêr başka milletlerdän. Makar ki burada da, nicä sölediniz, Valeriya, yaşêêr çok milletli dä insannar, ama hepsicii bir dostluu kurêrlar. Kendi bir küçük vatanını Kıpçak gerçektän duyêr. Te bu küüdä ilk adımnarı yaparkana, kendinizä deyni ne aldınız insan olarak yaşamakta, üürenici olarak, var mı örnekleriniz yaşamaktan? Kimä bakêrsınız da siz dä isteersiniz ölä olmaa? İlkin bakêrız anamıza, babamıza. Onnardan üüreneriz, sora bizi üürederlär. Onnarın ilk adımnarı da yaptık. Onnarın yardımınnan hem onnar da ayak oldular onuştan. Valeriya, ananız, bobanız sizä deyni kim bu yaşamakta? Hepsicii. Benim soluum, bän onnarsız yok nicä yaşayım. Benim anam, bana kalsa, o en paalı, ne bendä var. Bän ona isteerim çok saa ol sölemää, ani o beni bu dünneyä getirdi. Ani bän soluyêrım, ani bän şindi burada oturêrım da kazanêrım er. O bana dayak hep olêr. Da o bana söleer: hiç utanma, bir şeydän korkma. Bän hepsindän bilä olacam, sana dayak bu yaşamanda olacam. Da hiç seni brakmayacam bir dä kahırda. Bu verer mi kuvet sizä? Çok kuvet verer. Bän kendimi duyêrım en kuvetli insan bu dünnedä. Vanya, ananız, bobanız sizä deyni kimdir bu yaşamakta? Hepsi. Onnar bana yardım ederlär. Hepsinä yardım ederlär. Giidirerlär bizi. Çok kerä var nicä sölemää erlerdä onnara saa ol. Ani onnar sanêrlar, açan onnar bizä baarêrlar, sanêrlar biz küseriz, ama biz küsmeeriz. Deyni onnar yapêrlar bizä hepsini. Bän bilerim, ani siz dä bilersiniz, uşak kendini ii götüräkana, üürenäkana islää, insannan islää kendini kullanakana, götüräkana, bunu analar, bobalar severlär. Sizi Sıkça mı çekişerlär, ani bekim şımarêrsınız, bekim nesä zulumnuk yapêrsınız, bekim yapmêêrsınız ölä, nicä onnar isteerlär. Olêr mı? Çok olmêêr, ama kimär kerä ölä olêr. Açan seslenmeeriz. Siirek. Bizdä hiç olmêêr. Herbir ayledä başka-başka türlü olêr, ölä mi? Ölä. Nicä dä olmasa, dooru, ani analar, bobalar, onnar üüreder, onnarın borcu üüretmää uşakları, nasaat etmää, ama ne uşak alacek onnardan, ne dä almayacek, o da vakıtlan gelecek, hep o kadar getireceklär ana-boba lafını. Acaba, dönäkän şindi geeri te bu taramak konkursuna, sizin üürenmenizdä ya da gagauz dili predmetindä, literaturasında taa kaavi, taa güçlü olmak deyni, belli olacek mı? Te bän taradım yarışmakta, onun için bän bilerim islää gagauz dilini. Bän şindi hepsindän islää klastayım. Var mı bölä bir şey, düşünmeklär, duygular? Yok. Yok mu? Bän bilerim, ani diil hepsindän islää, как бы, diilim hepsindän islää klasta. Hepsi var nicä, açan istedin, hepsi var nicä üürensin, hem nesoy uurlara etişsin. Bän o kadar bir üüsek uuru taa etişmedim, bana nicä geler. Var taa nereyi. Var nereyi büümää, hem dä lääzım büümää. Dooru, insan, boşuna sölämeerlär, ani ne kadar yaşêêr, o kadar da üürener, o kadar da tanıyêr. Saa olasınız, bizim gençlerimiz, katıldınız ani programamıza. Kutlêêrım sizi gözäl başarılarlan devlet uurunda. Mutlaka bu büük bir kazanç sizä deyni, üürenmäk uurunda, kendi yaradıcılıınızı belli etmäk uurunda, üüredicilerinizä hem dä kendi aylelerinizä, hem dä mutlaka ani terbiya ettiniz, temsil ettiniz kendinizi devlet uurunda Gagauziyanın adından. Gözäl başarılar. Artemiy Üsümbeli, Valeriya Kurki hem dä Vani Çolak, Boris Yanakoglu adına liţeyindän üürenicilär bizimnän birliktäydilär. Açıkladık biz o çıkışları hem dä o temaları, angılarınnan bizim üürenicilerimiz pay aldılar Genç aaraştırıcı yarışmasında, angısı geçti devlet uurunda, neredä yazdılar kendi yaratmalarını. Sizä saa olasınız deerim, ani katıldınız programamıza. Bir şey sölemää varsa da bu sabaa vakıdında, buyurun. Bitkidä bän isteerim sölemää, ani pek hudullanêrım, ani bän üürenerim Kıpçak teoretik liţeyindä Boris Yanakoglunun adına. İsteerim sölemää saa ol üüredicilerimä, şkolanın administraţiyasına, benim aylemä, hem saa ol benim üüredicimä ana dilimdä, Sümbeli Lidiya Nikolaevna, angısı dayak bizä oldu. Hem saa ol sizä, ani büün çaardınız bizi burayı, da biz açıkladık kendi duygularımızı hem başarılarımızı. Başarılarınızı. Saa olasınız. Sizä ii yolculuklar, yaradıcılık uurunuz büüsün, notalarınız gagauz dili hem literaturasında predmetindä genä büüsünnär. Gözäl kış günnerini geçiräsiniz hem dä mutlaka ii bir havezlän eni günä adımnêêrız sizinnän birliktä. Saa olsun bizim musaafirlerimiz. Programamız ilerleer, musaafirlerimizi geçiräkän teklif ederim sizi bizimnän birliktä taa bu yayında kalasınız.